Bana ba Nzambi, tudi ne disanka bua kupetana kabidi lelu dituku edi dia lumingu dia matuku 18 a ngondo muinayi. Tudi badisangisha anu bua kutendelela Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba. Disengelela dianyi kudi bana betu bonso mbua ne tudifile ne mioyo yetu yonso mijima kudi Nzambi patudi tulonda Diyi dia Nzambi nansha mu biamu bidi batoke batuenza. Bualu tudi nditekemena nyuma wa Nzambi udi wikalangana munkatshi muetu. Eyo, bu munakuamba, badi kabayi bamanye badi mua kumona musangu wa kumudilu dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi yetu ya APSM idi babikila ne Presbyterien. Nunku tudi ndisanka bua kupetangana lelu. Disengelela dietu mbua ne bantu batamba kufikisha diyi edi kudi bakuabo mu kubatumina bindidimbi ebi bua bamone batendelele netu popamue mu kumvu kua lumu luimpe mu tshikondo etshi tshia mabedi adi bantu kabayi ne mushindu wa kupetangana. Nunku Nzambi wetu natamba kunubenesha misangu ya bungi. Nunku bua bualu ebu netuimbe musambu wa bonso udi nomba makumi muanda mutekete ne nayi, musambu wa bantu bonso udi nomba makumi muanda mutekete ne nayi. Ditalala mulami wetu muakane wakatusungila mu mu ntatu ne mu midima. Mulunda wa tshiendelele wakasamba mu madilu panakakengela bidia waka. Tuasikidilayi tungimbe tuetu bena chorale munene wa Kinshasa, misambu yenu idi amu itukuatshisha. Tuakumvua musambu tuakuimba bonso wa bantu bonso, nunku butudi nabu mbua kulomba Nzambi mbua nyuma wetu atulombole mu kubala ne mu kumvua kua Diyi dia Nzambi, bualu bituikala katuyi ne nyuma katuena bamanye mua kuenza bualu. Tulombayi Nzambi kudi Tatu wetu udi mu diulu, bu mutudi tukulomba ne dina diebe ditumbishibue mene, bu muakatuleja Muanebe bua tuetu tukulombe nunku. Tangila katataka tudi binyike mitu yetu kumpala kuebe, bualu bua tudi basue nyuma webe atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kumvua mene patuikala tuakukeba mua kujingulula. Kangula mitshima ya bonso badi mua kuikala batendelela netu popamue mu biamu ebi mene mu kutumona ne mu kutumvua. Nyuma webe akangule mitshima yabo, bitabuje menemene bualu bua didi diyi diebe. Mu dina dia Kristo tutukulomba nunku, amen. Netubale mukanda wa Nzambi mu Matayo chapitre wende wa 11 verse 25 too kudi 28. Mukanda wa Matayo chapitre 11 verse 25 ne kudi 28, netubale mu dina dia Kristo. Dituku adi Yesu wakandamuna diyi, wakamba ne, Tatu wanyi, Mukalenge wa mu diulu ne wa buloba, ndi nkusakidila bualu bua wewe wakusokoka bena meji ne bena budimu malu aa, wakuasokolola kudi bana bakese. Bulelela, Tatu, bualu ebu buakadi buimpe ku mesu kuebe. Tatu wanyi wakafila bintu bionso mu bianza bianyi. Kakuena muntu udi mumanye Muana anu Tatu, kakuena muntu udi mumanye Tatu anu Muana ne udi Muana musue kulesha. Dituku adi Yesu wakandamuna ne wakamba wakamba ne, Tatu wanyi, Mukalenge wa mu diulu ne wa buloba, ndi nkusakidila bualu bua wewe wakusokoka bena meji ne bena budimu malu aa, wakuasokolola kudi bana bakese. Mu dina dia Kristo. Amen. Je vais essayer de lire dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 11, versets 25 à 27. Les choses révélées aux enfants. En ce temps-là, Jésus prit la parole et dit, Je te loue, Père, Seigneur du ciel et de la terre, de ce que tu as caché ces choses aux sages et aux intelligents, et de ce que tu les as révélées aux enfants. Oui, Père, je te loue de ce que tu l'as voulu ainsi. Toutes choses m'ont été données par mon Père, et personne ne connaît le Fils si ce n'est le Père. Personne non plus ne connaît le Père si ce n'est le Fils, et celui à qui le Fils veut le révéler. En ce temps-là, Jésus prit la parole et dit, Je te loue, Père, Seigneur du ciel et de la terre, de ce que tu as caché ces choses aux sages et aux intelligents, et de ce que tu les as révélées aux enfants. C'est la parole du Seigneur. Amen. Eyo, twakumva kubala kua mukanda wa Nzambi, kadi kumpala kua bionso netuanji kumvua musambu kudi bena chorale kabidi bua kumpala kua kumpala kua kuanji kumvua diyi dia Nzambi. Kudi bena di dia muoyo misambu ya kale. Eyo, eu udi korale wetu wa kale, Diyi dia Muoyo. Nunku tutshidi amu tuteleja kabidi misambu yabu too ne katataka. Nunku bu mudi dituku dia lelu, tshiena musue kutamba kushala nenu mutantshi mule ku tshiamu eku to. Netutete kujingulula tshitupa bua tususa tukese tua meba. Bana betu, tuakubala mu mukanda wa Matayo chapitre wende 11 verse wa 25 too ne kudi 28. Dituku adi Yesu wakandamuna diyi, wakamba ne, Tatu wanyi, Mukalenge wa diulu ne wa buloba, ndi nkusakidila bualu bua wewe wakusokoka bena meji ne bena budimu malu aa wakuasokolola kudi bana bakese, wakuabuluila bana bakese. Bana ba Nzambi, diyi dietu dia lelu didi diamba se, Nzambi udi ubuluila bantu badi ne mitshima ya kudipuekesha malu masokoka. Nzambi udi ubuluila aba badi ne mitshima ya kudipuekesha malu masokoka. Diyi dietu tshishimbi lelu didi pa bualu bua kudipuekesha. Tudi tumona bikondo ebi bia ku nshikidilu kudisua kua kutamba munkatshi mua bantu. Bua dimuma edi dia nyuma muimpe dia kudipuekesha didi bualu bukole. Mu mukanda wa Ngalatiya mu shapita wende muitanu mvese tubanga pa 22 misangu mikuabu too ne ku 23 anyi 24 badi batuambila bualu bua mamuma a nyuma. Nunku mu 23 badi batuambila bualu bua dimuma dia kudipuekesha. Bantu ba tshikondo etshi tshia tshitshu mbualu bukole bua bobu kuikala ne kudipuekesha munkatshi muabu anyi munda mua mitshima yabu. Bualu bua kudisua kua kutamba. Nunku patudi ne kudisua kutamba bukole, misangu ya bungi katuena mua kumanya malu nansha munkatshi mua bantu mutudi tuikalangana. Pa kumona wewe ne kudisua kua bungi, nansha bobu ne malu a kukuambila kabena bakuambila nawu. Bualu bua tshinyi? Kuena ne kudipuekesha. Bituapingana nansha lelu, bituatangila kuetu ku Congo, tudi tumona bantu misangu ya bungi kabena ne kudipuekesha. Bantu badi amu basue bua ne bangamba ne meme muntu musue kuenda buenda bualu musue anu buenda abu babuanyishe ke budi buimpe, budi mukuabu wenza kabuena buimpe bua kupanga anu mitshima ya kudipuekesha. Tshiena musue kuya kule bualu bua meme ni nkala ngakula anu malu andi mmona nansha ku bindidimbi. Ndi ngambila amu tuetu nuenu bena Kongo, tangilayi nansha munkatshi mua ditunga ditudi nadi. Nzambi wetu netutangile bana betu, Mukelenge udibu batupeshe ne mutshima wa kudipuekesha. Kadi bantu kabena ne kudipuekesha. Bantu badi biakula biakulakula, bantu badi bakula bipendu, bantu badi benza bamba malu adi mitshima yabu misue kubaleja. Mbualu bua kupanga kudipuekesha. Nzambi udi ubuluila bantu badi ne mitshima ya kudipuekesha malu masokoka. Tupinganayi mu mukanda eu, bana betu. Bualu bunene, mukenji munene udi muana wa muntu musue kuamba bualu bua lelu budi anu pa bualu bua kudipuekesha. Udi musue kuakula bualu bua kudipuekesha. Principe de Dieu pour lequel le Fils de Dieu loue son Père de ce que dans sa souveraineté il a choisi de révéler des choses cachées à ceux qui s'humilient, qui savent s'humilier, kudi aba badi bamanye mua kudipuekesha. Kudipuekesha kudi dimuma dimpe dia nyuma. Kudipuekesha kudi kufila butumbi. Tangilayi Kilisto wa Nzambi wakubikila nansha dibidi ne bayidi bende udi ubaleja wangata muana mukese uteka munkatshi muabu udi wamba ne biasua muntu kupiana bukalenge bua Nzambi adienza anu bu muana mukese. Bualu bua muana udi ne kudipuekesha, muana nansha biwamututa mpindieu, wewe mumubikile udi ulua kabidi kuudi ne kudipuekesha konso. Nzambi udi ubuluila aba badi ne mitshima ya kudipuekesha malu masokoka. Misangu ya bungi tudi tupanga kumanya malu adi Nzambi musue kutumanyisha anu bua kupanga kudipuekesha munda mua mitshima yetu. Bana ba Nzambi, bu munakuamba ne lelu eu dituku edi katubakusua bua kusomba mutantshi mule, bualu kayi mene diyi edi lualu kutudi? Bualu bua bukalenge bua Nzambi budi buikala buluangana ne makalenge adi mateka muinshi mua diulu ne diba. Bukalenge ebu budi anu kudi aba badi bikala balue ne mitshima ya kudipuekesha kudiye. Nunku Nzambi udi ubabuluila malu adi masokoka. Nunku bantu badi bapeta diakalengele kudi Nzambi bualu bua kudipuekesha munda mua mitshima yabu, bualu badi bakidila diyi dia Nzambi ne kudipuekesha, bualu bua pa buloba tshikondo etshi tudi ne mamanya mapita bungi. Kadi Mukalenge Yesu Kilisto kena wenzeja muntu mbua amuitabuje, kadi udi anu wamba diyi dia ne, Meme nakulua bua kufuila ne kusungila tshiakadi tshijimine. Badi ne mitshima ya kudipuekesha badi bakidila diyi ne disanka, bua bobu bapiana bukalenge bua mu diulu. Kikayi wa kuangata muana wa kuteka munkatshi muabu, anu wadipuekesha bu muana, yena apiana bukalenge bua Tatu. Bana ba Nzambi, dikonka kunudi, udi ne kudipuekesha munda mua mutshima webe anyi? Udi ne kudipuekesha mu malu onso adi wenza anyi? Udi ne kudipuekesha padi wakula mene ne bakuabu anyi? Udi ne kudipuekesha nansha munkatshi mua ekelezia webe anyi? Udi ne kudipuekesha munda wa mutshima nansha mu nzubu muebe anyi? Udi ne kudipuekesha nansha munkatshi mua tshisumbu tshienu tshidi bena France bikila ne communauté anyi? Badi ne mitshima ya kudipuekesha, Yehowa udi manye mua kubabuluila malu masokoka. Diyi edi dinukuatshishe, ditusamba tuetu bonso. Butudi nabu mbua kumanya ne, anu badi ne mitshima ya kudipuekesha ke badi Nzambi ubuluila malu masokoka. Mu dina dia Kilisto, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, tuasakidila bualu udi utupesha tshikondo etshi kabidi bua tuetu kuibanyangana diyi edi dikese, kadi didi ne mudimu munkatshi mua tuetu bana bebe. Bualu bua badi ne mitshima ya kudipuekesha ke bantu badi Nzambi ubuluila malu masokoka. Diye disankisha bana betu bonso badi ne tshia kudiumvua, dibasambe, dibadiundisha mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Netupingane kabidi Nzambi wetu bua kulombela ditunga dietu, tulombele ne Mukalenge wetu mene Tshisekedi wa kuteka bu mukalenge wa ditunga dia Congo. Umupe lungenyi, wewe kumana kumona ne kudipuekesha kudi munda mua mutshima wende, ne bionso bidi wenza kabidi muena udi ndinanga ne kudipuekesha kudi bakuabu. Umusambe Nzambi wetu, wewe wikale kumpala mu mvita yonso idi ibamuluisha. Tudi bamanye bua ne tshintu munda mua tshianza tshiebe kakuena apa buloba mua kutshinyenga. Ikala Nzambi wende. Tutulombele bana ba Kongo bonso badi batangalaka anyi badi bashala kuetu mene. Wabalama munda mua tshianza tshiebe. Bena lukuna badiku kadi yeye wakamana kuangata ditunga wakaditeka munda mua tshianza tshiebe. Ikala Nzambi wa bana ba Kongo badi batangalaka nansha aba bambi ba Nzambi bonso badi bamba lumu luimpe mu matengu a maloba ana. Ikala Nzambi wabu. Ukuashe bantu bebe badi babedi ubasamba. Badi batumike muebu Nzambi wetu wikala nabu. Kakuena wakalua kuudi kupingana kayi musankishibue, bualu bua udi Nzambi wa luse. Tutukulomba ne disengelela mu dina dia Kilisto Mukelenge wetu, amen. Katata kudiye udi manye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema, bua Mukelenge Yesu Kilisto ikala butumbi kunudi ne buneme ne bukole mu bikondo bionso lelu too ne tshiendelele. Amen. Eyo, bua dituku edi tuakujikisha nunku. Yehowa wetu anulame. anusankishe menemene menemene bua dituku edi diakujika nunku.